Нимрен нимӗр тума пулать тесе ӗнентереҫҫӗ Шупашкар хулин депутачӗсем. Никама кирлӗ мар ҫӳп-ҫаплӑ ҫырмасенче халӑха кирлӗ вырӑнсем хӑтлама пулать теҫҫӗ вӗсем. Ҫакна курса ӗненме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ хула таврашӗнчи ҫырмасене ҫаврӑнса килчӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан ял е хула таврашне ҫырма-ҫатра е вӑрман хутлӑхӗнче вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Тӑшманран хӳтӗленме те, шыв-шур ҫумӗнче пурнӑҫа йӗркелеме те аван пулнӑран. Шупашкар та ҫаплах ҫӗкленнӗ. Ҫакӑ вара паян хула депутачӗсене самай шухӑшлаттарать. Шурӑ Шупашкар ҫулсеренех тӑвӑрланса пырать. Ҫитменнине ун лаптӑкӗн 20 процентне ҫырма-ҫатра йышӑнать. Ҫавӑнпа та депутатсен шухӑшӗпе юрӑхсӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене тирпейлесе халӑха юравлӑ вырӑн тумалла. Для линейных объектов. Скверсем хӑтлама пулать. Кунсӑр пуҫне Атӑла юхса кӗрекен хура шыва тасатакан станци ҫӗклеме е тӗрлӗ района тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем хывма пулать. Хула чиккине куҫарасран, унпа пӗрлех укҫа-тенкӗ ытлашши тӑккаласран сыхланма пулӑшать ҫакӑ. Хӑш-пӗр архитектор ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе тахҫанах тӗрлӗ сӗнӳ панӑ. Иван Алексеев калӑпӑр 10 ҫул каяллах коопераци институтӗнчен аяларах вырнаҫнӑ ҫырма-ҫатраран илемлӗ лапам туса хунӑ. Хут ҫинче. Ун тӑрӑх Атӑл ҫыранне тухакан ҫырмана хӑтлас пулсан кунти лапама халӑх курӑк сырса илме памаҫех. Уҫӑлса ҫӳреме ытла шеп вырӑн пулмалла. К нам приходят инвесторы. Пӗр-пӗр предприяти е ҫурт-йӗр хӑпартма инвесторсем валли вырӑн шырама тӑрсан пушӑ лаптӑк ҫуккипе пӗрех пулнине ӑнкаратпӑр. Ҫавӑнпа та усӑ курман ҫӗрсене, ҫав шутра 3000 гектар йышӑнакан ҫырмасене, хута яма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарӑн виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫулне те ҫакӑнтан яма пулать. Ҫӗнӗ вырӑн шырамасӑрах хула аллинчи ҫӗрсем ҫинче кирлӗ, усӑллӑ хуҫалӑх йӗркелеме пулать. 2018 ҫулччен хула депутачӗсем ӑҫта мӗн вырнаҫтарсан лайӑхрах пулассине татса паракан проект хатӗрлесе ҫитересшӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.